Nej pom kuv zaj video ces thov nej ho pab muab kuv zaj video no share mus coob coob rau peb txhua leej txhua tus kom sawv daws pom thiab na. Es kuv yuav los txais tsib tus niam tsev na, tsib tus tsis pub tshaj tod na, tsib tus rov qab los na yom, tsib tus niam tsev es koj pom tau tias koj nyob rau lub neej txom nyem heev, es txhais tau tias koj tsis muaj hmoo na yom, es koj xav tias yus tsis muaj hmoo, es koj pom tau tias yus tsis muaj hmoo, yus txom nyem na yom, yus tsis muaj hmoo yus txom nyem mas ib mas yus tsis muaj hmoo rau txoj kev txij kev nkawm kev sib hlub. Tej zaum yus yog ib tug poj ntsuam, tej zaum yus yog ib tug poj nrauj li peb Hmoob hais, tej zaum koj yog ib tug tsis yog poj nrauj tsis yog poj ntsuam, tab sis koj tsis muaj txiv li, los yog hais tias koj muaj txiv tab sis koj ua lub neej mas nrog kua muag kev nyuaj siab nyuaj ntsws tas li, txhais tau tias koj tsis muaj hmoo rau txoj kev hlub, koj tsis muaj hmoo rau txoj kev khwv nyiaj khwv txiaj los ib yam tus dab tsi no ces es koj nyuaj siab ntxhov siab es koj tsis paub hais tias xyov tam sim neej no es leej twg thiaj yog tus yuav pab tau rau koj no ces qhib siab los mus kawm rau kuv lub hoob kawm thov tsa koob hmoov. Kuv lub hoob kawm ntawm no ne yom, nws yuav pab koj tuaj yeem ua cas muaj ntau ntau lub hoob kawm tab sis yog hais txog koob hmoov lawm ne ces peb sawv daws paub tias yog ib lub hoob kawm uas nws yuav ua rau peb muaj hmoo no mas, nws yuav qhia tau txhua yam nyob rau hauv ua rau kom peb muaj hmoo tuaj no na yom. No ces peb muaj hmoo tuaj ces ib no ces peb yuav tsum yog tus neeg kaj siab na. Thib ob no ces peb muaj hmoo no ces txhais tau tias peb yog tus neeg muaj txoj kev ntse tuaj na. Txhais tau tias peb muaj hmoo no ces peb yuav yog tus neeg es pom kev pom txoj kab hau kev peb mus na yom. Ho qhov thib plaub no ces qhov uas yuav txawj hlub peb tus kheej tuaj na. Es hnub no peb ua tau ib tug neeg siab loj siab tawv, muaj kev txawj ntse tuaj hlub tau peb tus kheej, peb tsis tos txiv neej lawm na lawm, peb tsis tos txiv neej, peb tsis mob rau txiv neej lawm na. Qhov kuv nyiam tshaj plaws nyob rau kuv lub hoob no ces yog ntawm qhov hais tias koj kawm tag na yom, ces nim no koj yog ib tug neeg es koj yuav pib tswj hwm tau rau koj tus kheej, tswj hwm tau koj tus kheej zuj zus zuj zus tuaj mus es koj ua ib tug neeg tsis muaj qhov kub qhov npau, ib tug neeg uas no ib qho luag hais tsis hum koj siab xwb ces koj siv plaub ua tsav ntsheb tuaj na yom. Ok, ces kuv nyiam rau qhov no thiab kuv nyiam rau qhov tias koj kawm tag ces koj cia li txawj hlub koj tus kheej tuaj mus ces koj cia li pom koj tus kheej muaj nuj nqis tuaj mus li lawm. Los tias nws nag ntau kuv fiav rau koj tus kheej no na. Ok, es koj puas nyiam nag kuv fiav mas? Es hnub no koj tsis muaj nuj nqis li, hnub no koj raug txiv neej tsuj tag li xwb es koj puas xav muab koj nag kuv fiav tuaj kom koj muaj txiaj ntsig, tsis muaj txiaj ntsig rau koj tus txiv rau lwm leej twg dua kav liam, tsuav yog koj pom tau hais tias koj muaj txiaj ntsig xwb ces koj ciaj tau lawm na. Ok, es kuv lub hoob kawm ces ntxim rau cov neeg uas txom txom nyem siab ntsws xwb na. Txom nyem txaus lawm lauj, tsis xav nyob li no lawm, nyiaj tsis tau, yuav tuag los tuag tsis tau, ciaj ciaj tsis tau lawm es koj xav ciaj xwb tsis xav tuag li lawm no ces nkag los rau hauv no na. Es kuv muaj lub hoob kawm qhia txog hais tias kev kawm tsa koob tsa hmoov thov koob thov hmoov. Koj tsim los lawm koj xeev lawm es koj yuav hloov siab hloov ntsws es koj yuav mus txhim kho koj tus kheej no ces lub hoob no nws phim rau koj na. Ho yog koj xav tias o yog yus poob lawm no ces kav tsij nyob no tuag hnub twg los kav liam no ces nws tsis phim rau koj thiab koj kav tsij nyob koj. Tau lawm hais tias 100 percent koj kawm tag ces koj yuav tsum, ok, koj yuav tsum txaus siab tshaj plaws rau qhov no xwb. Kuv yuav txais koj tuaj kawm yog raws li ob qho nram qab no, ib yog koj nyob deb los koj nyob ze koj tuaj tsis tau koj kawm saum online los twb laib, ho yog koj ho tuaj tau ces kav tsij caw koj tuaj nkag plho rau kuv lub tsev los lub hoob kawm ntawm kuv vaj kuv tsev es kuv qhia koj mus txog thaum twg koj kaj siab lawm xws li thaum koj tuaj ces koj yog ib tug neeg dub doog, dub doog los tias cam khib nyiab li ub li no na yom, es twb tsis paub tsheej yog koj li lawm. Tab sis thaum koj mus kuv ntseeg tau lawm tias zoo li koj tuaj kuv muab koj ntxuav ntxuav es koj tus me dawb huv sib kham ces koj mam mus tsev. Ho yog thaum koj pom tias niam laus kuv tseem khib khib nyiab li, koj txhob txwm tso kuv pais, kuv nrog koj nyob no thaum twg kuv kaj siab thaum twg kuv tau txuj tau ci ntawm koj los kuv mam li mus no los kuv yeej tso koj nyob no. Tuaj txog ntawm kuv na yom, es kuv noj nyob li cas no ces koj nrog kuv noj nyob li ntawd na. Ho koj yuav nqa ib qho paj ntsig tuaj na, kuv lub hoob no mas yog lub hoob es caum tsheej no ces kuv yuav yuav paj ntsig thiaj li laib os. Yog koj xav tias koj yuav kawm lub hoob kawm muaj keeb muaj kws, muaj keeb muaj kws na yom, es koj yuav kawm kom muaj ntxiv muaj ntsig rau koj es koj twb zoo kawm es kom koj tau es koj hloov mus no ces, es koj xav tias yus tsim nyog them ib qho nqe no ces nqa ib qho paj ntsig li ib tsaum nyiaj, 19000 tuaj rau pub rau kuv es kuv mam li muab kuv lub dej siab dej ntsws yam kuv ua tau thiab kuv pab tau lwm leej tus. Kuv txaus siab tias yuav pab kom koj kaj siab zoo ib yam li lwm leej tus los tias ib yam li qhov koj nyiam thiab, ok. Es koj tuaj yog tias koj cov nyiaj tsawg zog tsis muaj nyiaj ntau ces koj tuaj txog koj tsis poob nyiaj mus thuav tsev thiab nrhiav koj noj li kuv noj nyob kuv pw qhov twg ces koj pw qhov ntawd nrog kuv na, los yog tias koj pw ntawm kuv vaj kuv tsev thiab kuv pub tau li cas ces koj nrog kuv noj li ntawd li no na yom. Ho yog koj yog tus ho muaj điều kiện dua no ces koj kawm tag ntawm kuv no ces koj yuav tawm sab nraud koj mus pw qhov twg, pw tom nyag khaib xav nyim tod, mus noj qab qab tod, mus pw sov sov tod, pw txaj chaw zoo zoo tod no ces koj pes pw tod. Es koj tag kis txog caij nyoog ces koj mam los kuv qhia koj xwb. Ho yog koj nyiam nrog kuv pw nyob no ntawm no kuv noj dab tsi koj noj dab tsi, kuv pw li cas los koj li ntawd no los koj tuaj nrog kuv nyob no xwb, koj npaj ib qho paj ntsig npaum li hais tias koj ib ce khaub ncaws dhia tsiab peb caug xwb tuaj pub rau kuv es kuv mam li qhia tag nrho txhua yam uas kuv txaus siab hais tias tsim nyog uas no koj yuav tau kawm thiab koj yuav tau txais, tsim nyog uas no yuav muab faib pub rau koj no na. Ces koj yog tus nyob rau Nyab Laj teb no no ces koj es hu rau kuv tus xov tooj zaum no los yog message rau nram qab no rau kuv thiab los tso koj tus xov tooj rau nram no. Ho cov nyob txawv teb chaws, kuv cov me niam laus nyob txawv teb chaws, txawv teb chaws kuv paub tias nej muaj coob leej ntau tus nej yeej txom nyem siab ntsws ib yam nkaus li peb cov me poj niam ces tsis hais nyob rau lub teb chaws twg los yeej txom nyem siab ntsws ib yam. Es yog koj yog tus ntseeg kev koob kev hmoov, yog tus xav txhim kho koj tus kheej tuaj mus thiab kuj ntseeg kev koob hmoov ntsuj plig tsab sab rau hauv no ces ntawm no kuv tsis yog qhia kev koob hmoov nkaus xwb, kuv tseem qhia txog tus caj ces peb txoj kev ua neej ua neeg rau koj thiab kuv ntseeg tau tias thaum koj kawm tau cov caj ces kev ua neej ua neeg txoj cai no peb cov cai ntuj nyob rau lub ntiaj teb no tag na yom. Ces thaum kuv muab koj ntxuav dawb dawb lawm ces kuv mam li muab koob hmoov los cob rau koj xwb. Ces koj nqa mus ces koj cia li siv kuv cov koob hmoov tuaj no xwb ces zoo li kuv muab chiv, kuv muab cov av zoo zoo, cov chiv zoo zoo, cov kaus xyoob, cov noob zoo zoo rau koj na yom. Ces koj mam nqa pes, ces kuv tsuas qhia rau koj hais tias kom koj tu na yom. Koj mus tu li cas ua li cas cog li cas rau thaj chaw no yuav tu li cas tseb li cas tuaj mus no ces nws thiaj li tsis zoo li lub neej yav tag los es koj thiaj hloov tau koj lub neej tshiab tias koj thiaj li tes tau lub txiv uas no tsab me ntoo tawg paj txi txiv tau lub me txiv qab zib los lub me txiv zoo nkauj yam li koj lub siab xav thiab koj lub siab ntshaw no na. Ua tsaug.